Horasma di hamuna akaina nami punguan inahan nani huriatta. Nuaing naing mulayatama parsermonata jumulu mata para dirohata martangi yang nahohom maita. Amin. Tapuji matuhata mare dihita sen buku edi nomor 15 ayat sada dohot ayat walu. Puji-pujian di pasahat rohanami tuho ale Tuhan. Ala asi dohot holong miroham, natotong madongani hami, natotong mangalehon hahi pason di hami, jalabui hami tutu di bagasan pertikianon, mamuka pertanyaan nami punguan inahan nani huriam. Ale Tuhan tondimi manamian di bagasan hami, dinalaho madohoti pertanyaanganon, sia nama muka saha tuna mengujungi annong. Asima roham Tuhan hopasat kami matangi yang namion. Amin. Epistel dihita pertanyaan inahanna di tikion tersurat mai di buku Job 20 ayat 10 sahatu ayat 10 pitu. Tajahama marsikat sorin humulai hamima sian ayat 10. Alai anggo ibana diboto dodalaku, tung surah diuji ibana ahu, songon sere napitama ahu ruar. Saya masih hohot do patu majujur bogasna, saya huti do dalanna, dangdung manip bilau. Dangdung hulau si tona naruar sian pamanganna, gumodang do huradoti hata akan naruar sian pamanganna, asa hanguluakku sendiri. Alai tahe parhata sadado anggo ibana, tung ise manatuk manogang ibana, jala guru lomoni rohana do di pasaut. Saina paujungon nado sakap ni rohana hian taringot tuahu, jala tung na meragam do akas sisongoni di bagasan rohana. Ima alana upain tung tarsonggot au maradopon buhina, molo sapala hupikiri, akahitir do au mida ibana. Nunga debata mabiar-biari rohaku, jalanasun hinagugui mabukbahi ahu. Aidang nian mago rohaku anggo mida holom ni parnida aku, manang mida au sadiri pe na binukupan ni haholomon muaing. Ido sahatna mertua doaka na tumangihon hata ni debata jala naopeopsa. Amin. Mari demahita sen buku ede 247 ayat 3 dohot ayat 4.
martangiang mahita. Totong hupuji hami guarmu nabadiai ali Tuhan. Balga jala dengan situtudo holong miroham na mangaramoti hami sahat tu bagasan partikianon Tuhan. Ali Tuhan muliate ditikin alehet na pinasahatmu Tuhami. Nuaing pe nang marsaringar mahatami na naing tangihonon nami Tuhan. Tunghoma ali Tuhan na mangalihon gugu Tuhami. Terlumbobi na mangalihon pangatusion. Asaboy tutu hatami waktu si hami jalahu ulaun hami marhite paranggulan nami jalo matuhan tangiang namion amin. Tajahama kainang hatani debata dihita di bagasan tikion ima sian sada Petrus tolu ayat 10 tolu sahatu ayat 22 mars sorin mahita manjahasa. Jala isedo nama jahati hamu, molo dirikoti hamu na dinggan. Alai molotung tumau na porsuk hamu, alani hati goran, namar tua dohamu disi. Unang magaur rohamuna, bahenon ni biar ni roha mida nasida. Alai perbadiai hamuma Kristus Tuhani di bagasan rohamuna. Totong mahobas, mangalusi ganuk na manukun hamu, taringot tunahinirim ni rohamuna. Alai mardongan labok ni rohama dohot biar. Unang mapola mardobok tarotok muna, asa tarila nasida namas nuhasi hamu, akan namak isahi parangamuna nadinggan, na di bagasan Kristusi. Ai tagonado hamu manaon hapursuhon alani ulaun nadinggan, molotungi lo moni rohani debata, unang ma alani ulaun narwa. Ai dohot do Kristus mate sahali alani akadusa, na tigori humokop aka pargeduk, asa ditogihon, tatu debata. Na na temulu do ia dagingna, alai dipangulu do anggotodina. Di bagasan todi ido ibana laho marjamita tu akat todi na di bagasan hurungani. Aka naso mangului na julu, di namai-mai malabas ni rohani debata, uju di aka ari ni sinoa, di na pinaulina parau na gabe haluaon ni naotiki, ima nawalu halak marhite-hite aiki. Ido tu dosan ni padidioni na paluahon hamun waeng dada songon nama belokon narotak sian pamatang alai natapangido do di situ debata panggora ni roha na soolo manol solibe hinorhon ni haheheon ni Yesus Kristus. Di siamun ni debatado ibana, dung lao tu banua gijam, gabe maruduk do tu ibana aka suru-suruan, aka gomgoman dohot aka hagugoon. Ido sahatna hurian itu hatta terlumobi di penguan inahanna di tonga-tonga ni huriatta di pasah terpukodo tuhita di bagasan partikianon mangulahon nadinggan maradopon halak na burju tuhita tentu dohonot doi sadahal na biasa di paranguluatta alai mangulahon nadinggan maradopon halak na makasogon hita bahkan naparohon si taonon tu bagasan nguluta tung sada sikap manang parohaon na luar biasa doi. Akahalak na tuk mangulahoni tentu na adong doha gugoon sian dirina ima nyojar ni hapor sionna nyojar ni persigatungonna na takas tu debatana. Ido hataridaan ni turpuk PHD na tongon tajaha di bagasan partikianon. Kainang na hinaulungan di bagasan Yesus Kristus. Di suraton Apostel Petrus do surat na tuhuria na adong diinganan na maragami, diinganan na marseraki. Jala disosoy na sida asa unang masohot mangulahon akan nadinggan. Jala unang di bagasan biar. Hati-hai memang halak Kristen, halak na persia tu Yesus Kristus. Tongon mengadopi si taonon. Tongon mengadopi penganiayaan sian aka uluan manang panggonggomi ni halak Yahudi. Jala
Tongon di bagasan tiki gabe si sogo ngulu ni halak si huton Kristus. Tongon di bagasan tiki kekaisaran Romawi sangat makasogohon hak Kristenon. Jala tetu parir persuk si tutudo di hilalak halak Kristen di pasiak-siak jala mengalami diskriminasi nasida. Di situasi napariri aka inang disesoi Apostel Petrus do nasida asa totong nasida patuduhon hadirion nasida songon si ihuton Kristus ima na totong setia mangulahon nadinggan dang patupahon pamaloson aloni najat. Di pasahat Apostel Petrus do marhite sada suku-sukun tuhuriai dirokon di ayat 10 tuluy nakaning didok kondisi jala isi do nama jahati hamu molo dirikoti hamu na dinggani dungilas dia lusi muse dia isa plopat alai molo tumau na porsuk hamu alani hati goran na mertua do hamu disi unang magaur rohamuna bahenon ni biar ni roha midana sida alani na merlapatan dasor na mangulahon salut akan na dinggani didokon Petrus ima ikon tujuanna Yesus Kristus. Molo Yesus, molo Kristus do nagabe Tuhan, nagabe dasar di parngoluan ni halak Kristeni, di parngoluan ni huriai, ikon totong do nasida mangulahon na dinggan, nangpe naro tu nasida nasodinggan. Ido parasingan ni halak Kristen, ido jati diri ni halak Kristen, ido identitas ta sebagai halak Kristen, jala ido para singata di tonga-tonga ni portibion. Di situasi nabo hape aka nauli doho nadinggan bahkan naro tu bagasan nguluta ikon mangulahon nadinggan dohita totong. Bahkan didokon di ayat 10 pitui daudo duminggan manaon ala mangulahon nadinggan sian na mangulahon najat. Kainang tetu Kristus do nang jumolo patuduhon teladan. Tetu Kristus do nang jumolo mangalehon sitiruon jalanung jumolo ibana manaon na porsuk marhite na olo ibana mate di hau pinarsilangi. Olo ibana jala uduk ibana tu amana mangalehon hanguluan mangalehon dirina mate di hau pinarsilang asa mangalehon hanguluan dihita akan na porsea. Kainang na hinaulungan di bagasan Yesus Kristus marsihohot mangulahon na dinggan maniru Kristus tuhatay tetu dang ulaon namurai. Alai tolap hita doi mangulahoni molomian holong itu hatta dirohatta jala takas parsihotatta tutu hattai tutu tarulahon hita do parsuruon ni tu hattai. Teruk do halak Kristen nuaingon dang menagam di parsihotonna dang manahan di parsihotonna na burjuhiad do ibana alai boy do muba gabi jukat naringgas yado marminggu manang martangiang alai kebi masohot mangulahoni buasa boy songoni aka inang boy doi alani aka sitaonon kegagalan parsahiton boy doi alayanak kon naso mangeloy ajar nina torasna manang boy doi alani keadaan rumah tangga naso sada naso saruhabe di bagasna manang aka alani na asing hape sasitong na manang hape na masa di ngoluta las niroha manang arsak pe tung sujadi doi mga bati hita laho mangulahon na dinggani tung sujadi doi manggugay parsihototta mangulahon lomo nirohan itu hatay alani unang magumugo aka namasai aka keadani mengerajai hita alai tuhat taima natabahen
pangarajay di bagasan nguluta. Unang alani situasi, alani persahiton, alani akka hamaolon, dohot alani akka pergumulan na adong di tonga-tonga ni pertibion, gabi masohot hita akka inang, laho mangulahon na dinggan, laho mangihuton tuhatay. Kristus tuhatta, Jesus, nunga jumulo ibana, mangalihon tiruan tuhita, asa unang masohot hita, mangulahon akka na dinggan. Alani ganup hita si hiton Kristus, naing matotong si tiruon hita, marhiti perbuin ni ngolutta si ganup ari. Tung sujadi do hita mabiar di ngolutaon, alani akka tantangan manang alani na didiskriminasi hita. Unang mabiar hita di bagasan ngolutta, konpos doro hatta, say nadidongani todi ido hita mangulahon akan nadinggani. Molo ikon manaon pehita alani nataulahon ulaon nasitong. Molo ikon manaon pehita alani ulaon natikos, alani ulaon nadinggani. Margogo jala ikon totong do hita marsihohot di bagasan tuhatay. Ay totu di bagasan ujung ningolutta lehonon itu hatta do hita hamunangan ay didongan itu hatta do hita dinalaho mangulahoni saluhuna. Aka inang nahinaulongan di bagasan Jesus Kristus di tonga-tonga ni pertibion narudut nuaing naing hadir jalan naing tarida ngulu ni akan napersiai dipake de batang ngulu ni akan napersea laho paturehon akan naruduti lahu padinggaton akka nasodinggani naing matariday akka inang marhite ngulutta unguan inahanna di tonga-tonga ni huriata naing matugu rohata rohani akka na mga dopi ragam ni hamaolon jala totong marsihohot di hasitongan di hatigoran dohot nasa ulaon nadinggan pos marohata akka inang dang pasobon ni debata hita todina do ganutiki mangodihon hita dirokon di pangukapon 2 ayat 10c dirokon disi sai burjuma ho rasi rasa roh hamatian dungi lehonon nama tuho tupal hanguluani totong mahita di bagasan tuhatay burju hita mangulahon akan nadinggani ay dilehon do tuhita baga-baga pasahaton na tuhita tupal hanguluani. Amin. Martangiang mahita. Mauliate ma tutu Tuhan. Usombaw na hami tuho di bagasan partikianon. Nunga taripar hatami di tonga-tonga ni pungan nami ima inahan na dia pala partikianon. Anggiat me tutuali Tuhan lam patuguhon ha porsyon nami patuguhon ha porsyon ni saluhut punguan inahan na di tonga-tonga ni huriam di bagasan gok hamaoloni gok tantangan hidup alay di papos hatamido di bagasan partikianon asa totong marsihot hami Tuhan holan tu adupanmu nabadiyay jala totong unang masadi unang masot hami mangulahon akka ulaon nadinggani pakai matutungulu nami Tuhan gabe ina gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni pertibion asa merhite ngulu nami tutu Tuhan marsangap jala mermulia guarni Tuhan pasu-pasu manang parsermonan namion pertanyaan namion asa hatami tutu gabe patuguhon haporsyon nami pasu-pasu ma Tuhan nang akka punguan inahan na di bagasan partikianon tiinganan na meragami Tuhan tung homa na madungan na sida homa na mangaramoti na sida molo na mangulahon akka siulon na Tuhan ramoti pargugoy lehon akka pasarian itong atonga ni naniulana Tuhan paso-paso manang akka pinoparna sa luhut akka keluarga akka enakon na dahot akka pahupu pe Tuhan ramoti mana sida saluhut na di bagasan tikion di dia pe saluhut pinoparna sida maringanan Tuhan
homa na mga ramoti, asa martabat-tabat tutulas ni rohani akaina ni huriam, dinalaho mamuji-muji guarmo na badiyay. Ali Tuhan, paso-paso manang saluhut, kakegiatan di tonga-tonga ni huriam, di bagasan mingguan Tuhan, utangyakon hami, homa patuluson, jala homa na pasauton, asa bodinggan merdalon humbartu asi dohot lomo ni roham. Asima roham Tuhan, ura jumihami halak pardosa na gudang dohami. Jumulo masisay di dosa nami na gudangi Tuhan. Salam tamahami, gabi habaron ni pasupasum. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, jalo matangi ang pangiduan namyon. Amin. Marede mahita sen buku ede 806 ayat sada dohot ayat 2 uhut ma tapapungo peliatta. Tatangyak kuma peliata tu debata martangyang mahita. Ali debata amanami na dibono gijang hodo haroruan ni saluhut sileho leo nadinggan doho na salibasa na maliutus. Hupasat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa ho para siyang hami pilihanon patimbulhon harajanmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami gudang ni selehon lehan miti hami. Asalam girgir hami mandok melihat tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangidohon di tangiang alia manami. Alia manami na dibanu gijang, say penerbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut maloman roham di banu tungaon songon di banu gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panisanami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horna puna harajaon, dohot haguguon, rodi hasangapon saliling nililingna. Amin. Asin rohani Tuhatay Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran iton di purbadia ma namandungani hita sa luhok na. Amin.
Shalom horas madihita aka inang, salam sehat madihita saluhutna.